Ei pau in ah daihna om ta hen ci hi. Tanglai in ah kamsang Isaiah te hun lai-a Pasian in ah a mizatte tungtawn a a hong genkholh thu hi in ah, Jesu hun ah zong vantung mite in ah Shalom, peace upon you, nopna om ta hen, daihna om ta hen ci in ah Shalom a kipiakna tuni in ah a thak in ah a phawksak nuam hi hang. Lungdam Bawl thupha puak part 2 na, zingciang part 3 na pai ni in ah. Tua ahih ciangin Topa mahmah in note tungah lim khat hong pia ding hi. En un, nungak khat gai-in tapa khat nei ding a, ama min dingin Emmanuel kici ding hi. Amen. I vekpi in sim ni maw? Tua ahih ciangin Topa mahmah in note tungah lim khat hong pia ding a, gai-in tapa khat nei ding a, ama min dingin Emmanuel kici ding hi, a ci hi. Isaiah a lian 7na i a nung thu i lungngaih khop dingin ah kong zawn nuam masa hi. Israel te sak le khang gam nih a kikhen khit uh ciangin ah amau hong kilem thei nawn peuhmah lo in ah hong kido in, tua hun laitakin ah Aramai ci, Ammon mi, Noah tapa Ham, Ham tapa Kanaan suan le khakte Ammon mite hi. Judah gam a leitaw lama kumpipa, Ahaz kumpipa a khan lai in ah, Ammon mite ahih leh saben zong siamin, galben, galmat zong, galdo zong siam ahih manin ah, Ahaz kumpipa in kihta sim hi. Tena i gen mah bangin ah, Solomon hun a bei khit tak ciang, a gam sak le khang a kikhen tak ciangin ah, amau kumpi zong tuam neih takin ah, tua munah Israel ten ah Aramaite i huhna tawh Judah gam do sawm uh hi. A do sawm tak ciang Ahaz pen lau mahmah hi. Lau mahmah hi. Ute naute, hih thu pen kha thusim omna om gige khat na na hi gige hi. Sak le khang Israel saklam, khanglam Judah gam unau khat hi. A dangdangte tawh tua masiah pen a kido den uh, phu a kila den uh, a biak uh zong kibang lo. Hi ta se mah leh a unau khat gam nih hong kikhen uh ciangin ah, a sanggamte a dopih nuam Kanaan minam, Kanaan suan le khakte, Zomite pau in ci lidawk bang mawk hi. Ute naute, lungngaih huai mahmah hi. Lungngaih huai mahmah hi. Tua tak ciangin Ahaz kumpipa om thei nawn lo, lungkhamin, lau-in om laitakin ah, Pasian in kamsang Isaiah sawl in ah, nang gal na lel kei ding hi. Amen. Nang gal na lel kei ding hi. Tua khit lian tak ciangin ah, hih Lai Siangtho kammal Pasian kamsang Isaiah tungtawnin ah pia hi. Tua hi ciangin, Topa mahmah in note tungah lim khat hong pia ding a, en un, nungak khat gai-in tapa khat nei ding a, ama min dingin Emmanuel kici ding hi. Amen. Amen. Te naute, Israel-te danin maw, Israel-te danin, Israel ka cih tak ciang a tungate, saklam gamte a gen nuam pai. Pasian hong piak Kha Siangtho letsong. Jesu Honpa le Topa i san khit ciang Kha Siangtho letsong Pasian in ama pawlpi a pung na pun nading, a khan nading, ama gamtang zai semsak nading Kha Siangtho letsong Pasian hong pia hi ve. Pawlkhatte lasak siamna, pawlkhatte makaih siamna, pawlkhatte thuhilh siamna, pawlkhatte naupang patah siamna, pawlkhatte limsoi siamna, pawlkhatte a nuan siamna, pawlkhatte music tum siamna, pawlkhatte thugen siamna, pawlkhatte thapiak siamna. Khat le khat kibang lo hi. Kei bang zah keyboard hong tumsak le cin ah, ngingsak liamliam thei ding in ah, nui lel ding hi teh. Tua Pasian i hong piak Kha Siangtho letsongte pen a met bawl ding a, Pasian in nang le kei Kha Siangtho hong piak tak ciangin ah, Pasian hong lamin, Pasian hong sawl ahi hi. Ahi zongin tua na met bawlna pan a kipelh theih nadingin ah, a hong nawngkaisak Aramai mite, Kanaan suan le khakte danin ah, mi na om den lel hi. Mi na om den lel hi. Tuni maw biakinn tuni tak zan kim zan khangah paidah lel ning cin na ngaihsut laitakin ah, hong thukimpih mi na om lel hi. A gam le pi pek mana hong pai dih hi lo. A nai-ah. Ai kei le biakinn pai ding, biakinn a nasep ding khat peuhpeuh paulam na zon theih nading, Pasian i hong piak lasak siamna na neihna met pungsak dingah Pasian nang hong piak hi napi-in, na kipelhpelh theih nadingin ah lampi tuamtuam om mawk ahi ve. Tawimangpa le khan innten lampi tuamtuam i nasep khawng hong kipelh lengleng thei, schedule khawng, ai kei le mai khawng zumsak ding, lasak thadahna cih khawng, a kei mi khat le nih in ah lasak na thadah theih nadingah kam khat kam nih hong pau ziau thei. Music tum na thadah theih nadingah a gamlapi pan zong pai khol lo. Tenate, tua dan in ah leitungah, leitung pen dawimangpa le a pawlte in ah pengkul gukna dong, a bei dong amau thuneihna Pasian pia ahih manin ah, tua pen en i phawk gige ding kisam hi. I nupa kal khawng buaisak se dei ve. I innkuan sung khawng buaisak se dei ve. I pawlpi sung khawng tuamtuam khawng kitelkhialh nading omsak thei kha dei ve. Tuate kizosak het lo a, a taktak Israel le Judahte tua dan in ah kitelkhialhna, kikhenna om lo hi leh nasia mahmah ding ahi ve. Solomon hun a bei tak ciang, gam ning sawh tak ciang a, nidang a a unau uh a do khop den ten pen a langkhat huh zel. Khatvei lah Israel-te gum, khatvei lah Judah-te gum zel. Mi pawlkhatte palai om thei ve. Kawlte pau leh zi laih nga laih. Tua bang om laitakin ah khangnote zong America i om tak ciang maw, aw, tuate zong, tuate zong boyfriend nei e, girlfriend nei e. Amau zong tua ci, tua ci lel lo maw. Na kim na pamte na, it's okay, hong ci hon khat om lai ding ahi ve. Almond mite dan a, it's okay. Tua lai-a Christian te hong ta ci lel lo maw. Mataw, i nasepna khawngah hong gilosak, hong lungtomsak, hong hehsak zel thu khawng ngaihsun lecin hong sawlsawl khat om gige hi ve. Aw, hih nu hih pa biakna sung khawngah a lawp mahmah bang makaipi hi napi-in ah, Aw, ya, i nasepna thuak lah pen a om. Amah nangawn zong hi ci lel ve na. Aw, Christian te hi dan hi lel lo maw? Ci-a hong lungngiangsak, hong thadahsak thei mi na om mahmah lel hi. Tuni-in tua dan na om laitakin maw, lungngai khop dingin, aw, hih pen Kha Siangtho, Kha Siangtho kiang pana hong pai hi kei hi ci-in ah phawk gige lecin, a zu tawmtawm hong i dawn lel hang, teplimuan tawmtawm hong i zat lel hang, tua ci pahpah dih hi lopi a cih khawng a zong, tha hong pia nuam, hong kham nuam, tuate i zawh nadinga hong kuppih ding sanga na gei tektek pana na naseppihten, na sanggamten, na lawm itten, i pawlpi mite zong hi lai dih ve. I innkuanpihten bangci lai ding hiam cih leh, dawn lel ve. Nasep gim mahmah hi ve cin, i cidam khop nading dawn zel dih ve, hong ci kha ding ahi ve. Te naute, tua laitakin na phawk gige ding thu in, hih kammal koi pan hong pai hiam? Hih kammal koi pan pai hiam? Ka pumpi Pasian Kha Siangtho tena biakinnpi ken ninsak ding ka hiam? Ken susia ding ka hiam? Pasian deih lohna bang hang kei kidiah zel ding ka ding ka hiam ci-in ah Kha Siangtho in hong phawksak kha dei ve. Ahi hang, dena i cih mah bangin, kim le pam pan maw, it's okay, it's okay, kingah lel he, lem lel he. Nipi ni kikhop hang zong bangmah i kilamdangna om kei he, cih khawng a kipan i gei tektek pan hong nawngkaisak, Pasian tawh i kigamlat nading tha hong lehpiak hun khat, hong panpih pawlkhat na na om gige. Amau kiphawk lo kha dei ve. Kiphawk lo kha ding. Khristiante lungleng khuangai kei, lungkia kei, kitam mahmah hi. Kitam mahmah. Pasian um lo mah cil um lo kisa. Piangthak lo mah cil piangthak lo cil. Lungkia kei. Lungkia kei. Ka mailam ding khim zing bang lungkia kei. Nupa kal zong hi thei mai, innkuan sung zong hi thei mai tak in, nasepna zong hi thei mai tak in. Sipuai tuamtuam zong hi thei kha in ci. Kim le pam hang tuamtuam zong hi thei kha in teh. Nungsang masang vai zong hi thei kha in teh. Tuaten hong thadahsak mahmah thei kha ding hi. Hong lungkiasak mahmah thei kha ding, khat veivei nuntak gimnam na kiasak nawn loh zah dong hun om thei kha ding hi. Tua laitakin, aw kei Pasian tanu, Pasian tapa, tua banga om ding hi keng, tua banga khuisasa ding hi keng, ci-a i kiphawk gige ding kisam hi. Israel-te ahi lo lama a panpih thapia Ammon minamte dan mah in ah, i pianthak hang, tapidaw i suah kum tampi ahi hang, Pasian nasepna kum tampi ma i pan khit hang maw, kim le pam ah ahi lo lamlam a Pasian tawh i kinai theih nading, Pasian nasepna i thanem theih nading a hong tawsawnsawn, a hong khoihkhoih a na om gige ahi lam tuni in ah gen nuam hi hang. Tua laitakin Pasian in kamsang Isaiah kiangah, kumpi Ahaz aw, gal zo, gal lel lo ding hi teh. Tua ahih ciangin Topa mahmah in note tungah lim khat hong pia ding hi. En un, nungak khat gai-in tapa khat nei ding a, ama min dingin Emmanuel kipuak ding hi ci. Amen. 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 Kamsang Isaiah i a gen thu pen Matthai in ah hong ko kik, hong la kik in ah, Matthai a lian 1 a neu 23na, nungak khat gai-in tapa khat nei ding a, ama min ding Emmanuel kiphuak ding hi ci hi. Emmanuel a khiatna in eite tawh Pasian omkhawm hi cihna hi hi. Kamsang Isaiah in ah naungek i a min ding Emmanuel ci napi in, a pa Joseph in ah bang hang Emmanuel ci min phuak lo hiam? Matthai a lian 1 neu 25. Ahi zongin tua a tapa a suah hun dongin a zi luppih lo a, a suah ciangin ama min, a min dingin Jesu a phuak hi. Amen. Jesu a khiatna in ah Savior, honkhiapa cihna hi. Lai Siangtho man lo maw leh? Mani ute naute. Mani. Emmanuel khiatna eite tawh Pasian hong omkhawm hi. Eite tawh Pasian hong omkhawm hi. Jesu Honpa le Topa i san khit tak ciangin ah i sungah Kha Siangtho hong teng in ah, tua Kha Siangtho in ah Pasian hi. Amen. Eite tawh hong omkhawm den hi. Jesu hun ma in ah Kha Siangtho pen hong om zel, hong taisan zel hi. Jesu hun a kipan pen Kha Siangtho eite tawh hong omkhawm hi. Tua Tapa i a min in ah eite mawhna panin a honkhia ding ahih manin a min Jesu na phuak ding hi a ci hi. Te naute, tuni in ah na lungkhamna, na lunghiatnate Pasian thu upna hong thadahsak, hong lungkasak, hong nawngkaisak na tam mahmah kha ding hi. Tuni in hong suak Jesu naungek in ah Emmanuel Pasian ahi mah bangin na dah laitakin, na kah laitakin, na khasiat laitakin, na lungkham laitakin ah Pasian in hong nusia hi tam, hong ompih lo hi tam na cih hun om kha ding hi. Tua bang hong khemkhemte, a hong khimkhimte Kha Siangtho pana na ngah ahi lo lam. Thiang na ko le maw, a hong awi hun khat hong om kha ding ahi ve. Aw, hih nu hih pa tua ci ven, tua ci lel mah lo ding ci lai kha ding. Tua ahih man kuamah dang, midang kuamah tung ko ken. Nang tawh hong omkhawm Emmanuel Pasian tungah ko in. Amen. Pasian in nang hong nusia ngei lo hi. Hong nusia ngei lo hi. Na sungah om hi. Sawltak Paul in ah tua a paupau pen kei ka hi nawn kei a, ka sungah om Emmanuel Pasian Jesu ahi hi. Amen. Tua ahih manin Jesu nang hong ompih hi. Nang hong ompih hi. Nang hong ompih hi. Na ngaihsutna khial ken. Lunghiang kha ken. Ute naute, tuni-in Pasian hong piak Kha Siangtho letsong, nang kiangah hong piak le kei kiangah hong piak kibang lo ding hi. Kibang lo ding hi. Tua ahih manin i vekpi-in gawmkhawm in ah Pasian na semin, Jesu hong pai kik dong lawp mahmahna tawh Pasian na sem a ngak kim ciat ding in ah Jesu a sisan tawh hong lei ahi hi. Halleluiah. Tuni-in nang tua Jesu na lungtang sungah na suaksak zelzel ding kisam hi. Suaksak zel in, phawk kikkik zel in. Tua danin ah i suahsak zelzel kei a leh lauhuai mahmah. Den gen khin hiang. Judah kumpi Ahaz lau mahmah hi. Bang hang lau? A sanggamte, saklam gam Israel gamte a panpih galsiam galhatten panpih mawk ahih ciang, hih teh nih kipawl hong do leh, hong do leh lel ding cih pen mu ahih manin Ahaz kumpipa lau mahmah hi. Tua laitakin Pasian kamsang Isaiah sawl in, gal na lel kei ding hi. Amen. Tunin maw, na lung hong lengsak, na thangdahsak, na lung hong kiasak, Pasian hong piak Kha Siangtho letsong metbawl ding a na ngaihsut laitakin ah hong lungkiasak, hong thadahsakte kizosak peuhmah khin, kizosak peuhmah khin. Kha Siangtho kiang pan hi lo hi. Tua ahih manin nang le kei in tuni hong suak ding Jesu naungek i lungtang sungah suaksak zel in ah, in thaksuahsak zel in, lawm mahmahna tawh Topa na a sem kimciat Topa mimal khat ciat thupha hong pia hen. Pa Vang San hong kahto in ah, la sakhawm hiauhiau ni in maw. Media te na hong suaksak in ah, Jesu a omna nusia. Phatna la sakhawm ni in ah, tuni in ah nang na lungsim sungah na suaksak ding, kim le pam pan a hong khim, a hong lunghiangsak, a hong theikhialsak thuleng vaite na kilawhsak het lo ding tuni in ah, hong suak Jesu lungngai khawm in ah thailak khop dingin hong zawn nuam hi. I tut kawm mai maw, i tut kawm mai la sa hiauhiau ni in ah. Sung, sung.